Ndikhulupirira kuti ambiri mwa ife tamva kuti bungwe lobwereketsa ndalama pa dziko lonse lapansi la International Monetary Fund, IMF, layimitsa kaye ndondomeko yake yobwereketsa ndalama ku dziko la Malawi imene mu Chingerezi timanena kuti Extended Credit Facility yokwanira ndalama 175 million United States dollars. Ndi anthu ambiri akulankhulapo kuti zimenezizi zitipanga bwanji impact ifeyo ngati dziko la Malawi. Ndiye pano tafuna tikubweretsereni olemekezeka Atupele Muluzi, mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front, UDF, nawonso afuna kuika maganizo awo kuwauza Amalawi kuti kodi pamene IMF yathetsa ECF, Extended Credit Facility, ya 175 million US dollars, kodi zimenezizi zikutanthauza chani kwa ife ngati nzika za dziko lino la Malawi? Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti olemekezeka Atupele Muluzi akuti chani pa nkhani imeneyi, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji Amalawi? Monga mwamva kuti bungwe la International Monetary Fund, IMF, yanena kuti sipitirira kuthandiza dziko la Malawi ndi ndalama yosachepera 175 million United States dollars. Imeneyi imayenera kubwera dziko lino ndalama imeneyi kudzera ku ndondomeko yotchulidwa Extended Credit Facility. Kulengeza kumene alengeza International Monetary Fund, tisangoyang'ana ndalamazo ayi. Monga mukudziwa kuti chuma cha dziko la Malawi pakali pano sichikuyenda bwino, kulibe ndalama zokwanira kuti tigule mafuta akunja, kuti tigule mankhwala mzipatala zathu, komanso kuti tigule fetereza, timadalira ndalama zakunja. Pa ndalama zimene dziko la Malawi limafuna pa chaka ndi osachepera 3.2 billion United States dollars, koma dziko la Malawi likagulisa katundu kunja timapeza patokha 1 billion United States dollars. Ndekuti pali ndalama yoperewera 2.3 billion United States dollars chaka chilichonse. Ndi ndalama zinazi zimabwera kudzera abale, mayiko amene amatithandiza ndalama, komanso boma kubwereka ndalama m'mabanki mu dziko lathu komanso kunja. Zimene zachitika ndi IMF ndi kupereka uthenga kwa onse amene akhoza kufuna kutithandiza ndalama kuti iwowo alibe chikhulupiriro mu boma la Malawi. Izi zikutanthauza kuti mayiko, mabungwe, mabanki akunja amene amatithandiza ndalama akhozanso kuganiza kawiri kuti apitirize chithandizo chimenechi ku dziko la Malawi. Izi zikhoza kukhudza Mmalawi aliyense chifukwa ndikuti chuma chathu chasokonekera. Pamenepa zikutanthauza kuti pakhoza kulowa chipwirikiti. Njira yake ndikuonetsetsa kuti tisinthe zinthu kuyambira September tikapita kukavota. Ine monga mukudziwa ndakhazikitsa ndondomeko yotchedwa Business First. Imeneyi ndi njira imene tikhoza kukonza chuma chathu kuti chibwerere muchimache, poonetsetsa kuti tikubwezeretsa chikhulupiriro mukayendetsedwe ka chuma chathu mdziko lathu. Tikakonza chuma chathu komanso chikhulupiriro chikabwerera, izi zikhoza kupangitsa kuti chuma chathu chipite patsogolo. Ndi ndikupempha Malawi kuti tionetsetse kuti tizikamba ndondomeko zoonetsetsa kuti tisinthe dziko lathu la Malawi. Ine ndi ndi chikhulupiriro kuti Malawi asintha.